Melo mo. Yo. Ina lambi lako. Ah, lagi di mana te? Sa inde mari te anina. Ate, ini ate kentulan apa? Bukan apa kali. Pati lete anu. Telepon lambi betul ibuku tu. Salah nale randang. Sambung saluran. Apa na dulu tu? Biar mi gampang. Dipabayui dolo, dipabayui dolo. Jadi hari ini Nek minta dibungkus. Dibalun. Apa siapa dibalun? Angke dong, angke dong. Wah, ada apa ya? Taruh udah boleh. Ah, udah kamu ya. Kayunna dolo, sambu'na, salemu'na, po ampa' mo to mai to. Nah, gitu. Ampa' plastik ya. Tallung papa' pertama di lundakan nanti itu. Tallung papa' mo kambanna. Iya, iya. Lundak. Lundak. Pokoknya lantu salemu'na sia. Tete pira na mulai toko ni na? Iya. Tapi itu, ambil aku dulu. Nakusang kuku mesin umpu toko. Randa-randalan lu. Randalan lu kali. Mbana ya. Kali. Ya, oh, itu telepon. Tahu mau dia tekan na. Tapi lete, te ngalam. Ada landana tak ada dulu ke sana lah. Ada, tebal, apa dia kiri kabur itu mana rampo? Oh. Baru na kita panggana kita. Tuh kamu, bos na. Nah, ini kita ba, masai ke tiro. Tarik mana? Ya, itu kan tenari. Ah, ya, ya. Lah, kayak nama tami te darun nih. Wah, salah tongan ya, bos. Kembali nih, kau sorong ke darun si silu kan di lindo tane. Lah bentang ata mama tanta. Mataku sih, lah aku kerat aku di. Weh, te barana, te la barandana. Oke. Ona le. Kalau nale te. Tatakan itu kan. Apa lu bilang titi? Karun kayak itu. Tanun. Tanun. Oh. Tanun to. Tanun to. Ah. Oh. Oh, pas satu minggu. Susi, dodol, dodol. Susi, dodol, dodol. Apa nih, aku apa? Payo sih deh. Nakap apa? Oh. Ya. Jadi begitulah pembungkusan. Oh. Dari nih. Atau mebalun. Nasa dibalun. Kalau mana ini? Kain. Kasur, selimut. Lagi nasi kita dulu nih mang anak. Bola ko kondasi na yang lu. Lagi jadi jadi jadi. Petani. Kiri-kiri kelek sini kita ya. Pertama gigian. Oh. Pertama gigi dua. Horor ini. Oh, udah ya. Barang kalau siti aduh ada darul itu. Kuna. Oh, iya. Guntur. Oh, ya begitu. Ya mau pondan tak? Ah, te pondan te. Iya. Pondan. Pondan le. Tenun pondan, tenun. Iya, le pelako, Pak. Ala ini tole tole mana le di kalako, Pak. Jadi senang ya. Iya, di kalako. Di kalako. Sejak dari jam 7 pagi dibungkus sampai sekarang, wah, sudah berapa lapis masuk ini? Baru udah dulu sama teh. Makas. Ayo makas sekali boleh. Ah. Kayak mana bela apa tau? Ah. Terus di bola itu. Ini, ini. Darun dio. Pasapu. Darun dio. Salah dikit ya, leh. Wah. Pasapu lagi ke. Apa ini? Mana ini? Suami ini. Iya, ku teppo dong ku lette'ku. Kekea lo kena kayu, palai. Kande lo. Kalau enak aku, orang ini dia kau kayu. Itu si salah. Ini adalah si salah. Mana ini? Oh, enggak bukan. Ah, kamu kan coba ada tak? Nah, te anu kurang apa meter. Mili ulu raka kamu tah. Aku kerepu te buan te. Sarung ki. Mami, balik na Bapak Linggo. Pen pira mo karoro tama to? Pen lima. Pen lima mo sini tama? Iyo. Lama ko Peter Bukari lah. Nah, jangan ko dia. Balik na Bapak Linggo. Mami. Macam balik. Kalolo, kalolo. Ini jenazah dibungkus. Oh, ya ada tahu ini taruh matare. Namanya dibalung. Oh. Ini namanya dibalung, guys. Dibalung te, guys. Oke, seperti ini namanya makan kue. Taruh matare. Maceku dikasih begini, tapi tidak kulihat bagaimana maksudnya. Ini sudah lima lapis masuk ini. Sudah berapa kali selimut masuk? Kurang. Ya, pokok. Mantap yang palak ya. Coba kita lambat ini karena dari tadi pagi jam 7 sampai sekarang masih berlangsung pembalutan. Lambat buat orang. Oke, Marcelinus Marimpan. Kita pakai tali rapia. Ya, pakai tali rapia supaya kuat ya. Karena masih banyak bungkusan keluar ini, jadi nanti di paling terakhir itu kain merah. Bukan kayu, guys. Pakai tali rapia saja talinya. Tidak pakai benang. Lambat Pak Vito datang. Iya. Tunggu di Danggo, nah. Iya, di Danggo. Apa? Oh, lagi long. Aduh, mana ya? Lalu yang main. Ada dia mah, dia mah, oke. Oh, udah pesan, udah pesan. Ada dia mah, dia mah, oke. Adanya. Beda ya, di memasak. Kalau di memasak ada benangnya tersendiri. Oh, iya, iya. Jadi di memasak ini warna kali warna tersendiri. Oh, kalau di sini pakai tali rapia saja ya. Dicek. Ampel lagi dalam aja. Oke, Rufina Marampa, salam buat semua yang ada. Marah, saya. Ya, Mira. Iya. Yari to, nga na lan ina to lan na ruan. Ada kan nama tali bawayu ini. Iya, tali bawayu. Bale ke tali bate. Ada di sana, bisa. Ya, gondrongna tonton siapa? Teh, jadi ikut. Ola rondon dan Di mana ini? Di Tumbang Datu. Ini namanya Pak Balun dari Tumbang Datu. Balun. Pak Balun dari Tumbang Datu. Ya. Dibungkus pakai apa itu? Ya, ini bungkusannya sangat banyak ini ya. Pertama bajunya, baru sarungnya, baru selimut-selimutnya, baru kain-kain. Ya, ini baru kain apa ini? Tenun goni ini. Ini tenun goni juga tadi ini. Baru dan masih berapa lapis ini? Masih tadi sangat berat nantinya ini. Sudah berapa bal kain? Ready mangadi di mana ini? Ini masih di rumahnya, ini masih di bawah, di belakang SD. Di sudut lapangan. Apa tu kain dua dipakai tu? Iya. Berapa dilapis? Apa nanti kalau ini enggak susah kalau dibuka. Oh, kalau di sini tidak dibuka-buka ya. Kalau tradisi Manene di bagian rumah datu ini tidak dibuka-buka, jenazahnya hanya diberi sesaji saja, beri makan. Ini sudah tradisi pembungkusan jenazah. Kita lambat datang ini, sudah dari tadi pagi jam 7 mulai dibungkus. Jadi mungkin sudah lima kali bungkusan atau enam kali bungkusan masuk ini ya. Sudah sangat tebal. Oke. Sinta. Maaf. Anu pa na kamu na ki anu sale atu di kua. Kain goni lagi, ya, tenun goni, tenun karung. Wah, bukan tenun karung ini, tenun Toraja ini. Tenun Toraja, oh, tenun Toraja. Bukan tenun karung, tenun Toraja ini. Dari Pondan dah. Ini tenun ini dari daun nenas. Mai di tandon te, mai di wasa dulu ya. Oh. Dari daun pondan. Daun pondan, ya. Ya. Pondan da. Pondan da, ya. Pondan da. Bukan karung ini. Ada semacam nenas, nenas yang besar sekali itu ya. Besar sekali daunnya. Ya. Apa kaya? Itu namanya pondan da. Tapi tidak dimakan buahnya. Tidak dimakan buahnya, besar sekali, raksasa. Pondan, nenas raksasa. Pore dulu, guys. Tidak ada pore, guys. Dinore mentolek ketek koreta, guys. Iya, iya. Dinore mentolek ketek koreta. Dandaran, danna, danna. Iyo. Umbanna to? Oh. Yang manasang, ya? Iya. Oh, iya, mau batangan nanti. Ya, te, biasa nakarai tongkat pramuka anak sekolah. Oh, tongkat pramuka. Ya, biasa. Oh, nanda. Nenas di sana. Bang Kabudu. Bang Kabudu. Balik ko mai. Batang. Palalai kiri. Mata ada na danggo na demo generasi penerus. Den dua warisanna. Limang doni. Miki mamamu to Victor, iya. Mamamu. Ada depa. Den bai si pesawat. Oke. Turun. Dar, kita. Dasi, dasi, masih ada beberapa bakat mau dipasangkan ini. Ini pi lagi, masih banyak. Oh. Melo mo. Oh. Yo, halo. Halo, guys. Oke, selamat malam. Ya. Oh, iya, iya. Pondan dalo. Pondan lo. Bayar tak ko pondan. Mana itu? Pramuka deh, anak kota, dalam putih. Rangi-rangi. Lupa ku warga, tak siapa nama le pakade painna. Iko la ku gargai bai na sappo. Iyo, oh, gargai bai. Iko betul, betul. Iyo, iyo, oke. La ku gargai bai. Iyo, halo. Mana mempo? Iyo, iyo, oke. Ini nada di nama, Mai. Iyo, oke, oke, izin tabe. Kakek masih aluk to dolo, harus di. Oh. Iya, aluk to dolo dibungkus. Oh, paling kita yang dulu. Oh. Oh, iya, ini beda. Pasal. Apa yung step itu? Oke. Sakawa na konte daru misa bua. Buat daru, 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 daru. Daru bukan daru. Kena salah daru, kena lah. Dari mi anu pa. Bukan kita nak kudai kuna. Beto si pangso itu kita petami misa. Suara kandera sudah lah. Berhasil lah, Teh? Iya. Berhasil, Teh, nama kata kita dulu. Enggak, enggak. Oh, alergi. Kamu di Indonesia. Oh, nggak apa-apa, Teh. Iya. Mana juga nak lampi gitu. Iya, iya. Oh. Bisa lagi kan. Halo. Bisa konsep boleh. Lebih nonton Emin dan poster. Putus. Poster bit gitu. Kita rini, kita tiping kita. So, ada boleh, Bo? Televisi lu. Ada di sini aku tiru tuh, nah. Mari mau, bisa tuh, buat apa di pasangi poster? Titir kabel dari rumah dulu. Namanya lebih tahu poster apa? Mang kabel na dumai tu, kabel na dumai. Oh. Melo. Langgara kato anggota aku lah. Pecah. Ke nang sakulanggaran ni, dipecah wae ke nang sakulanggaran ni. Lo, di patoro-toro. Tampil ini nah. Malang, malang, malang. Ya, kendek-kendek kan, aku lo. Siapa si pamana? Iya, udah, ini deh. Kamu dong. Oh, nang laporan aku tambi ko kamu dolo. Naka. Dia melalui ni, no. Lihat mau tahu ni, no. Nah. Mataruki. Tak, buku tanda darungku. Udah mau ya. Serani mo. Ya, serani mo. Serani mo. Serani mo. Serani mo le. Iya. Oh, serani mo iya. Serani mo di rapor. Bisa kamu polus minda segala. Polus minda. Ya, ini mo tu. Oh, iya. Ini kalau dibalun ya begini mi, kalau dibalun, kalau bagian sini. Lain kansarnya, lain-lain tempat, lain-lain juga caranya. Ada yang petinya dibalun, Ada yang balun asli. Yang balun asli mulai dari tubuh dibalun. Karena ada juga to ma'balun, tetinya yang dibalun kembali ya, di macam-macam. Ada tergantung dari tradisi setempat. Nah, ini dari tadi pagi jam 7 dibalun ini, tidak pernah istirahat ini. Sambil minum. Wah, salah itu, Pito. Ini sambil minum. Oke. Salah kapua ko tu. Sambil minum. Nah, ke pura mo lima jerikan 20 ko diri, oh. Oh, Papa Ading na ale te tu betul. Apa nomor eko, Bang, apa? Spell lo tenang. Anak ku dole, ku kata pengalin lan ku male tamu. Anakku apa tadi ku madi lampu ku sama. Oh, ku benoi ku le. Nah, kita lama kudai le. Iya, pasal kita. Nasi kiki dong. Nah, gagal buat. Ada gitingnya. Ada gitingnya. Ndak apa nama ku mai. Itu yang ada mandasi rasanya. Ada gitingnya. Kalau dia bang kata bintu mandasi ya. Adakah Chris datang ke Pit? Oh, Chris mungkin lagi kabur, lagi dalam. Iya. Pira kan dari cali kabur tu, Nenek? Tak pali, tak pali tadi. Di pamula tetemo. Di pamula tetemo. Oh, di pamula tetemo le. Kabur tahun depan. Apa baru kau pun tu deng, aku kau di pamula tetemo. Apa lagu yang kuma? Ini bagi dua nih, Beto, sama Lek, Bang. Iya. Bagaimana? Biar ke pokoknya, pokoknya, pokoknya. Kalau itu metanda, mau ditambah lagi kayaknya. Pokoknya. Pokoknya, pokoknya, pokoknya. Pokoknya apa? Pokoknya apa namanya, Cuci? Sabar, Arkun. Atau apa, atau apa, atau apa? Perbedaan apa? Dan bukan. Mungkin bisa tahu, Om Pit. Nah, tadi balun, tadi balun. Perbedaan balun dan bukan balun. Apa di perbedaannya tau ya? Perbedaan. Kalau bukan balun itu peti. Iya, kalau bukan balun dikasih masuk peti. Masuk bandara. Na duka ya, na duka ya, na ke sapi atondo ya, na puang dibalun duka ya le. Tergantung dari orangnya. Tergantung ya le. Bukan itu kan jelaskan tuh, bukan itu, itu kan salah penjelasan gimana, nah. Dikarepan. Dikarepan. Ya, dua. Ya. Oke. Mantap. Tanda na. Aduh. Odarun, odarun. Tandena. Bapak Api, sok sidik ke anu. Oke. Tambah lagi kainnya. Tandena lama kita. Tandena, tandena, tandena. Punya. Oh. Pertama ya. Ane tandi ora, kasih tahu itu. Tandi ora. Betos, betos. Nala siar, kenapa tu? Nala siar aku. Oh, mangka. Oh. Saya kau ni pasti. Oh. Besok kita. Dari ya. Besok. Nala siar ka? Baik. Ya, dia tu ni. Oh, ada tu. Oh. Sama. Nala siar. Oh, tu nala tu nala pi. Tae. Nalambi, nalambi. Nalambi. Nalambi, nalambi. Yo, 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 yo. Apa, Os, mau bertanya? P3 itu yang di luarnya dibungkus. Oh, bukan. Ini asli ini dari mayat, dari mayat. Baru dibungkus dengan pakaian-pakaiannya, kain dan selimut, pokoknya semua itu bungkusan itu kain dari dalam ya, diselang-selingi dengan pondan, tedong pondan, selingi juga dengan karoro deh, apa itu? Iyo. Dasi mi, ini dasi dah negeri. Dar, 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 dar. Dasi mi dolo piring na mani dasi. Nah, cuma kita lambat datang tadi, dari jam 7 semua dipakaikan baju dulu. Jenazah dipakaikan baju, baru dibungkus. Nah, ini pasambu dah tepayung. Ada baju-bajunya di sekelilingnya, kemudian dibungkus dengan kain. Terus sampai sekarang ini ya. Jadi masih beberapa kain lagi mau dibungkusin nanti. Jadi banyak sekali kegiatan masuk. Oh, Darun. Bedi rapa, beda bari tetu kela. Ini si tangkila apa? Oh. Mana nangkai di anu tu nola, masaki kapuan ni balak rumah sakit dari. Mana tasu sampai. Ini nama telanjang bulat tu nakarondoran tinde biatin de. Ngapain betul deh? Iyo. Masa agak liu tu na bumbuan tinde. Wah, na pinantong tu tu. Oh. Apa lebih daga? Bukan dari. Ayo, tira mi. Nasembang ya. Salah mu aku. Apa meradian te? Naleng mo lang betul na yo tu. Na de merema apa? Ade. Oh, pakalolo ri mati. Nangka nasangki ne dia. Na pada masangki bola. Kalang betul na tu. Na lebih rupa te era melo, na pele kalang betul. Lupi. Lupi, na malolo-lolo. Aku ko lupi, kalau kata lupi, iya te. Ayari te bini na mate. Oh. Osaki. Oh, maka disangki sabiak. Eh? Ndeo. Naruamu mati ne. Oh, naruamu. Oh. Sangki do gigit tinggi kilo pi ke. Dapat kilo pi inde deh. Oh. Jadi. Kadang kengom. Nih. Ya, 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 ya. Jadi tidak pakai peti ya, tidak pakai peti. Sangki mo yung. Lupi ona, anu tiak masalah sene. Ini akan sangat berat ini karena banyak sekali. Sama ati anu rokok. Be gonting ku tak tak kita. Gonting. Penting ini. Namanya. Beras. Dino apa gonting? Sama siar kai. Betul apa? Bisa. Beras. Enggak saya yang mau pokoknya. Anu ini bumbu, pele-pele. Dalam bani mani panggasan. Arenda. Terin ya lelan lu. Hah? Te ya, mana kau ni? Bisa dia. Sangat ada dua ya ni. Ya, mo. Salah mo. Kira bine. Ya, mau nanai. Marar ke, manar ke. Oke, Kathleen, maaf. Kenapa lagi marah? Sorry, Pit. Baru kali ini lihat orang mati dibungkus. Oh iya. Ya, beginilah. Cuma kita terlambat ini, liput dari awal ya. Nah, seandainya kita cepat datang tadi pagi jam 7, kita bisa lihat semuanya mulai dari awal sampai selesai. Nenek dipakaikan baju, baju apa yang dipakaikan. Semua pakaian-pakaiannya dimasukkan baru dibungkus ya. Sayangnya kita terlambat. Semua pakaiannya ada tiga karung masuk. Oke, di mana lokasinya? Ini di Tumbang Datu. Lembang Tumbang Datu, Kecamatan Sangalla Utara. Mandasi kungke. Namanya balik. Dekat dengan Karuaya. Oke, Denisa. Mungkin ada syarat khusus kalau balon yang jarang dia. Ternu aku. Ada yang bersusi kayak to dibalun to, ada kan syarat khusus dan dibalun to, atau kamorianta kayak. Kamorianta ya. Kamorianta ya? Iya. Oh. Tergantung keluarga lah. Iya. Karena ada. Kalau di sini, kalau ada juga yang tidak mau repot ya, yang langsung beli peti saja. Iya. Laku pertama. Tapi na dile pertama liang to dolo harus dibalun. Ya. Tae' na bisa mentama tu patti. Yo, kalau dimasukkan ke dalam liang batu, ya, harus dibungkus begini, dibalun. Iya. Karena kalau ini masih bisa dikempes-kempeskan sedikit, ditekan-tekan sedikit, misalnya sempit. Nah, kalau peti tidak bisa mi. Dan tidak bisa juga hancur kalau peti. Kalau ini bisa hancur, jadi bisa tidak penuh. Tidak penuh itu liang. Nah, seperti itu. Oke. Te tu bendan saja, iya. Te tu bendan saja ini. Kan maksudnya kayak mane soro' masaki dikka kasihan. Oke, kan istri gimana ini? Iya. Itu mana tuh? Oh, tidak. Tidak tahu. Oh. Rondon no, boy. Itu, te tu baru 1 bulan keluar dari rumah sakit tadi. Atas apa bawah? Apa sampingnya? Ada ditandai siapa kami ngelumba mau ite, mau ketungara ite. Ditandai siapa petungaran ite? Oh, iya, den ya. Ada di kode di sini. Oh, ini ya. Ini atasnya ini, ini, ini. Oh, iya, iya. Nah, itu bagian atas ya. Ini mukanya ini. Mukanya. Oh, iya. Denna digaraga disanga dipata do, ya mo ara'na to. Ya mo ulunna to. Ara'na. Ara'na. Iya. Iya. Iya, tu ulunna matantu bang main dete. Matantu dete tu ulunna. Iya. Kepalanya di sini dan ini ada di apa, ditanda sedikit bahwa dia sudah, dia menghadap ke atas. Iya. Nah, jadi sekarang dia lumbang ini. Ya. Oke, Kardin, mantap, oke, sehat selalu, oke, terima kasih. Jona. Masalah. Pataro ini simpor ya. Ini nama dia ipang, barang aku ake. Baru kata tamalangan aku ni te darun. Nah, tumbuh mana ni tak. Oke, sudah berapa lama kah meninggalnya? Sudah 2 minggu atau? 1 minggu boleh? 2 minggu. 2 minggu. 2 minggu. Tanggal berapa kemarin itu ya? Tanggal 6. Tanggal 6. Iya. Tanggal 6 November. Oke, tapi belum disepakati tanggal berapa dikubur. Jelas 2024. 1 tahun pi. Oke, kan dia meninggal ini laki-laki atau perempuan? Ini laki-laki. Laki-laki. Laki. Nah. Namanya Paulus. Oh, iya, oke. Paulus Dabo. Ada belum apa? Gerike. Berapa? Ini perang. Iya, kan ya. Berapa yang pola ya? Rekke, rekke, rekke. Kayu, kayu na. Rekke. Oh. Tarik. Tarik. Ah, tarik. Oh. Ini juga ada jarum spesial dipakai ini. Oh, jarum spesial itu ya, untuk dipakai ma'balun. Ma'balun, bukan dipakai untuk karung. Bukan. Bukan. Oh, oke ya. Spesial. Bang Mira, kita lihat tutup nani atau potong. Ini dapat dibuang ya. Ke kene lagi biar. Tuh, itu lihat tuh. Barang aku tu lontok nanti aku teh. Oke, wah, ditambah lagi kainnya ya, jadi masih banyak kain masuk ini, masih banyak lapisannya. Anu ya, nak kalando masih anu lah. Iya. Mau makan aku. Dapat dong taruh, ada. Kalau tu sih. Lupa ni lupi ke. Dapat di lupi ke. Oh. Te kuserek ki. Oh, tena. Belum matang. Baru tengah. Dari Nenek Nor. Berah. Gitu ya. Oh, gitu na. Ser. Apa murah na? Dia aku tak tahu. Pilih atau mali? Gitu, gitu. Iya, sama butuh malang-malang dulu kamu. Godaan sama ini. Wah, ini ada ini yang apa? Rasa tambah dia tu ni nak tu kalau korangan yo. Apa ni? Anu saro. Dak nama ndo adim lah. Apa ni? Anu saro. Ndo adim di panuan na iya membata na lah. Na tu kemana yang pura itu ni nak 5 liter na lah nombor ko. Nombor ko kita apa na suruh ndo adim di ko lok pembata di. Bayar ke pembata. Na ko iya ya. Ya, ya, pokoknya lah. Pembata Surabaya dek malah. Andi aku naki ya. Dar, dar. Dek. Jangan tak nipik-nipik ni kayu. Apa lagi? Kayu. Ini pegang. Iya, anak korek kompor yang. Ya. Kayak pernah nangkan tadi. Leng mo di ala kasalian do te. Ena jo yen usaha saya. Baik lah mi. Ada mau minta ada tak. Apa dari kasoring mati nemu apa lagi ni ini? Napa le, air ketok rindi. Apa rengan? Pira paling pertama ni to? Pira pakai pertama? Dua lapis mira. Dua lapis. Dua lapis. Ya nanti soto do. Iya. Oke. Jadi masih ada dua. Laporan na bayu to do. Ini sudah menyerupai peti. Sandala aku. Dan duka di kasoro ni na. Tai. Tai. Baju. Baju semua. Baju, sarung. Yang sandala aku, sandala melong nek danggo. Bara. Nde. Aku neben eh. Siagi mo te. Ya dokon. Siapa lele kule dong tak iya. Nakaloli kulena. Apa kulena? Iya, nakaloli. Au. Mbak, lagi pola ni. Pelaku-pelaku cili teh. Oh, pipor ya. No, pergi pipor na tu kalau nang. Ini di porin lah. Kenapa kapuasa? Kon ini. Ya, oh. Tekalan deh. Tekalan deh ya. Iya, tekalan deh. Pudin. Apa? Apa yang? Karena mandor. Seriri. Hah? Tangkang. Iya. Lopo. Lopo. Ah, itu. Lopo. Apa? Taruh na. Oh, ada. Nino, ayo tahu. Ari, kondi. Kondi ya. Anu, pe, dalam kita teh. Kondo-kondo ni ku kari yang meja. Ya. Oh, kondi peto. Rek sini. Oh, kusangku. Dalam dia. Ya. Oh. Dalam dia teh. Apa ada satu ke babara ni? Itu tu. Tungo na, tungo na. Aku tunggu sini ke. Kasih gitu. Sudah ke? Repel. Apa, apa? Oh, dia ambil. Dodor sini. Mbah, gimana lu? Dah, dah lah. Ku koko piok. Koko yo. Koko yang tilor ini. Kasi anti lain ko rin na yan. Ada. Tar lah. Berapa lama meninggal ya? Sudah lebih 1 minggu. Saking Februari. Dari tanggal 6, sekarang tanggal berapa kita tuh ya, betul? Tanggal 19. Oh, nah, 2 minggu boleh. Berarti ya, bisa kena. Oh, langsung pakai ini dah. Langsung. Oh. Dia lapar. Utak kenau. Tas main bro tu. Utak kenau lang purin na. Tana mga kapi-kapi apa? Iya. Mate mo. Iya. Jawab taki, fuar mi. Dah. Itu kan ini bisa. Dah lah. Bukan ada ini siapa? Oh. Nah, kau mi bukan ada ini. Mana kita orang. Hei. Muka kapal berangko. Oh. Oh, nama tantu ya? Nah, ya, muka tak ada. Nale punya ya? Muka ya, kau bukan ada lagi. Nah, dene, anu, nah, ini sanina. Tadi. Iya. Nane ini set nami nina. Nampak merah mo parang. Oh, nama tantu mo ya, nah. Itu dia apa itu, ah? Te ena ibu di tuan, emang matantu liu mo ya. Te ena persen. Aku nak kuah tu sama ni, nak kuah tu apa, nak kuah tu nama mereka pergi. Lama ada dia mau apa, nak kuah masak, turun terang. Enggak. Sama ni. Makan aja, wah, lupa. Napa la biro na aku terotong tuang ada pa yung. Rempe mami ta. Ih. Oh, tanggal 9 tuh sale sama mati le. Tanggal 6. Tanggal 9. Tanggal 6 mati. Tanggal 9 ya? 9 toh. Cocok. 9 November. 9 November. Iya, meninggal. Jadi rapang, anu ko tu di rapang matumbe tetu na bendang pari ompit. Nah, lalu na laki tuak. Iya, iya. Anu ko tetu na laki tuak. Ya, maksudnya Nopal. Ya, maksudnya. Patan asli te. Iya. Iya, tenun asli dari serat nenas. Darat panu bisa te. Asli itu tenunan dari selalu disimpan memang. Oh, dia nabang betul bisa te. Iya, dia nabang mo. Itu jadi tenunnya disimpan dari puluhan tahun yang lalu ini. Puluhan tahun ini. Ini tenunnya memang disiapkan dari dulu ini. Iya, dari tenunan serat nenas. Serat nenas. Mungkin Papa Kenny belum ada, sudah ada barang ini. Iya. Oke, oh. Ini Papa Kenny, ini ada pada pertama dari, anak pertama, iya, dari Nenek Minda ini. Iya. Nah, ini tenunnya duluan ada ini daripada lahir itu Papa Kenny sana. Iya, iya. Nah. Hah? Jadi secara adat memang harus dipakai ini untuk anu, apa, secara tenunan serat nenas. Serat nenas. Iya, ditenun dari serat nenas. Ini unik ini memang karena mana ada Toraja? Iya, antik memang. Antik, iya. Jadi memang sudah tua ini. Di dalam lemari te ya? Iya, disimpan saja. Iya, bukan di lemari, di atas para-para. Oh, disimpan di loteng. Iya. Nah. Oh, disimpan di loteng ini. Apalagi itu tata usulannya. Taruh dong, nama kau pilih guna kan kalau belum diupacarakan, kakek belum dianggap meninggal. Kalau dibalun, apakah sudah dianggap meninggal? Masih orang sakit. Masih sakit dia, nah, masih sakit. Iya, masih makula namanya ini. Makula. Dibalun masih makula. Jadi ini dibentuk anu, orang spesial yang bikin ini, ndak sembarang di anu, apa, dibikin. Dia ada pola tersendiri. Bukan bulat kayak tiang listrik atau kayak, dia ada pola tersendiri yang unik. Dari puta. Dia kayak opal dia. Opal. Opal dia. Jadi ini orang-orang tertentu yang bisa buat ini. Angka mereka tu dana, ada nang benar kan ini? Mari kong irki. Orang-orang yang panjang umurnya. Irki ke. Oh, keluar ke den. Alai mira dong tandena, ndak na. Angka, angka, iko alai. Oke, ya. Oh, oke, ya. Angkat. Berat sekali. Berat, berat. Oh. Kamu tak ada. Ada sih deh. Nah, aku kute. Eh, kundai ya? Kundai daru. Tak ada kuku. Ya lo itu kenan kuringan. Aku. Iya. Ya, ku dipasule ki laku nyamanta ke anu, ke ana. Nah, ini anu, oh. Ini to. Ya, rampo. Hah? Nasi! Nah, tahu dia apa. Haji boy. Woi, si Wal, kau buan. Haji bo. Mairo. Iro birni ana. Anu. Malang. Aku kana birisa majama na. Kumararo ti kuat tu. Kumararo. Yo, sonda de danggo. Liwa, liwa, liwa. Liwa. Kondi. Oh, simpor. Oh, ana bannang ya, dia tak ana. Last time. Oh. Ya, paling yang kayak dia paling. Iya. Nah, anu, ya, betul. Batik itu terakhir. Iya. Oh, atas. Oh, ya, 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 ya. Kayu itu. Mana mak ketak ni dit? Oh. Sama kuntok mau sama mi dalu. Walu nu damai. Ya, kali tampian le alai, le alai kun. Salah tondok kan, salah tondok ya, tengah sama nang. Na le alai kun. Walu nu kadawai. Tiko ah, kasih-kasih nggak mau pon. Ya, ini sana ya di pa, anu, sama ini, menjadi tangian, anu, lingkaran. Oke. Enggak. Wah, Bos Paulus, di sana Bos Paulus teh. Paulus minda. Sagala. Sagala. Atau Nek Danggo. Ya. Partner Strada, partner Strada. Paulus Danggo. Paulus minda Sagala. Oh, Paulus minda Sagala. Ah, atau Nenek Danggo. Ini namanya Paulus Minda Sagala. Ketua Parandangan. Ketua Parandangan. Veteran ini. Nah, ada bapakku di dalam kela, oke. Ada yang batar bapakku nanti di sana. Di sana tadi di nomor bapaknya di sana nanti. Iya. Apa nopo di sana tadi di? Nah, kau dia bapakku lang kela. Ini lah tengok dulu. Oh. Oh, nama. Anu mati ni. Palu dori me. Dalam apa? Ya, ya, mau tak dulu dah. Laki baliang kemarin dah, mai. Pa deh. Pa ipini tam. Pakari rita. Tarik, tarik. Ya. Tarik. Iya. Ini udah ada sih, tak. Seret tu, apa? Ya, oh, udah, ya. Anu, bisa nih, tosok. Nah, apa anu dah? Rekomendasi kena bumbu ki rambu. Wah, ya, napa lagi na bengke, oke, ini. Kota makaran, na apa mau keluar. Ah, de kua manara-nara susi manuk di rambu. Magiri ki, Pak. Ale kiri sule damai. Oh, lalu sule. Iya, sama iya, ti anu, pata'na yong ti anu. Pingo ro ke. Pingo yong ro tu manete. Sudah rapi. Mana, manete na yong tu. Ini membuat pola ini ada spesial orang yang harus tahu. Dia oval, bukan bulat. Iya. Tarik kayu di palante. Ah, ada juga orang yang membuat pola dengan menggunakan bambu tuh. Iya. Bambu muda dibakar, kemudian dibikin kayak plat. Iya. Kemudian dilingkar. Susi sapi itu. Jadi dia membentuk runcing di bagian sini. Dipasitamu do, supaya dia anu, rata. Sisa ale to apa, apa tu donde to dulu. Jadi ini ada oval di sini, di Iya, dia oval dia, dia runcing dia. Makarunga, anu teh. Oh, saya nggak salundung, salundung. Iya. Dia tidak bulat biasa, tapi dia oval. Selamat, oke, ya. Saya nggak salundung. Oh, saya nggak salundung dari Bandar Batu. Oh, nang kalando pate. Dia tak takir. Ah, ini teh, ini sempur. Ini kode-kode ini. TR Karondon. Ada siap kan, ada salinan saya. Oke, tampakkan boleh pelakon tu, awe itu deh. Ah, batik. Iya, ya, batik, terakhir. Batik terakhir. Terakhir. Wala kami radot, tak siap kandidat. Tapi untuk sementara saja, nanti yang di endingnya itu merah. Merah, tampakkan boleh. Iya. Terakhir. Wala kami radot. Woi. Namang kamu ya, kami. Oke, ya. Mangka mo ila. Mangka. Mangka mo ya. Ah, dopa mi mana lagi? Terakhir, kain batik dan masih ada yang paling terakhir nanti, kain merah. Lampa tuan, apa di sini? Bang Rambi ya. Ya, teh selalu naik. Nah, nah, nah. Narambi. Oh. Ah, kondi le. Mana Rambi? Foto. Rambi, Pak, ya. Oh, lagi lupa. Narulu jong. Oh, oh. Karir. Iya. Anak aku kurang. Tetap ada apa tu? Iyo. Oleh pa manite pa. Ini. Ini te dolo ke. Karir, ini karir. Nala sauri. Iya. Ada yang minta do. Mulai pernah minta tusali do. Suka-suka awang dia talu di sama. Oh, dapat tali. Ada, ada. Mana Aldo? Ada kung apa nggak? Ya, potongan. Potongan do. Ini dikiri ini. Oh, ini dikiri. Apa, apa? Oh, iya. Induk, induk. Mana apa hilang? Patong hilang. Apa ke? Patong udah na, manete na kena anu le. Tapi kada dong, pasambui dong ni. Dari itu tangan. Apa di dong, pasambui dong. Dari kena itu. Lori padung apa-apa. Oh, nama ni padung apa-apa, aduh. Suara kan dah. Oh, tarik ini gitu. Tarik dah, tarik dong. Oh, mantap. Ini sudah pola yang benar ini. Alai, alai, alai. Padasi mio. Padasi mulai. Ah, pakai lebih. Pada dai mesiri. Oh, itu. Lepikki, lepikki. Iya, iya, iya. Ganjala, ganjala. Atau mai tandena, nda na miring. Liwa', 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 liwa'. Liwa', liwa'. Senga' Saludung ampona Ne' Sesa. Buntu Dengen, salama' mintu' mati. Kami menyaksikan dari jauh saja dari Kepulauan Riau. Riau. Oke. Senga' Saludung. Laki dasi. Apa ri dolo yo? Dasi mi to tangani tidak na meles. Dasi. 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 Iya. Iya. Kalona. Kirim malolona le. Nala. Malolo siamo? Lagi mai yo. Yo. Dari to. Bekong kasoi ke mak depai. Iya, penununu ni, inda kasal tiro. Iya, iya. Iya, iya, to. Pande nunu. Ya. Harus ada spesial orang yang malolo. Ayo, kutama mo ya, ndak malah. Ya, oke. Oh, tutup. Mau lah dipaat mau mati. Iya. Masa iya? Penunu, penunu. Boleh tau ke sing silo dipaat sama mati. Oh, nama. Iko male reke te. Ah, mbano ko na malolo ni. Oh, ya, oh. Ya mo. Oh, aku tu pa kalau le mi das. Apa nak kami ni mal tu? Dan lalu. Tak ada. Tadi rapia mati itu tangan. Ah, lima. Warnang na ro. Malolo. Ya, lima. Iya, iya, iya. Siap. Ah, itu ujung dalam. Nah, totok kiki mana ini? Mau mati usipin, kota enak malolo itu. Ada malolo te. Aku. Oke. Itu ini malolo. Ah, nak aku malolo mi nak pa. Ah, na pande nunu ya tuntir. Iya. Ah, to ilu. Saya ni ya. Kota kota malolo tu. Malarang abang. Iya, kalian tuntir. Na kuat ni kata selen, na kuat ni malolo, pa tiro melo ke. Iya. Ah, oh, na. So, kita tiro, tiro tu mai, mereka pande nunu mai. Irian ne. Mai Sumatera. Morowali, tiro ke. Morowali. Na tetap kio kita. Na tandai aku nga. Kopi tu, kopi tu. Bisa ditambai. Hindi siya. Tak ada, ada. Apa itu tampak daru na totok itu. Hah? Lima mi. Ya, pa tire malolona. Pede. Oh, bagian spesial semua kundai. Bagian kundai. Oh, ya, memanetnya supaya dia ada pola. Oke. Spesialis kundai. Pak Kundai. Spesialis. Pakai muda ya? Iya. Kundai. Bang, bro. Itu makunda inde. Ya. Makunda inde. Oh. Namanya Peri. Namanya Peri, makunda inde. Peri makan nonton dia tuh, teman ku kaget ya, Peter. Tara pematan lihat. Pertama taruh. Pertama taruh. Pertama taruh, tama, tama. Tama, tama, taruh. Ya, ya. Oh, lan. Oh, ditaruh. Ah, malolo, malolo. Oh, Lek Lan. Ah, kapai sabar, aku dah apa? Ah, Ah, iya, masalahnya, ta. Salinan na mo. Salinan na, te. Oh. Oh, iya, salinan, te. So. Sambo. Berarti benang anak amat, sama orang. Oh, iya. Ini, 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 oh. Ini, ini benang ini. Oh, nah, kape si Dong Siang ini, ini. Oh. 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 Iya, lo, lo, ini boleh benang. Eh? Nah, kayak ini tutup ya, ganti yang mau dia. Mana foi ini? Oh. Kan itu. Itu tutup nah. Ah, ini. Lama lo, be, belum kamu. Itu orang apa itu? Sana. Eh. Kamu mau tutup kan? Itu tutup nah. Kamu mau ada, Boyo. Matumbor ke? Aku tala na lain itu na jomai tu. Ada kah? Yang nggak bisa. Iya. Taruh, be, dong. Eh. Udah pakai ini kena. Atau alih tutup. Pantutura sang le atau kira mi. Ya. Salah anu, salah pikir apa? Nabi pantutura sapik. Aku tak tak itu tutup itu. Dapat, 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 tak tak. Mulai, mulai mi, tak tahu itu. Dapat, dapat. Nah, gara kayak dulu yo. Kena ya itu langsung dituturan ini. Iya, kena. Ya, saya tuh kena. Ya, tak le tuturan ni. Nah. Lagi betul. Lagi mau. Iya. Lihat, lihat, lihat. Oh. Kalau pi mati ni tete. Lele to kon to. Nah, lele te, lele te. Iya. Nah, dia tutup na pada tu sangan. Dapat, dapat, pa sama lando na teta. Oke, Johannes. Oh, lebih poloi berarti. Hah? Lebih poloi berarti. Sangala tu balik. Nah, yang betul, lele. Lele te. Sama-sama, kesurak namanya. Bukan orang Bali, tapi orang Balik. Ini orang Bali. Balik. Sorong mo, ano to, wah. Ya. Oke. Toli. Oh, alam to yang to gara tutu na yang tu. Bagi dua itu, itu, itu. Ya, itu salah dia. Iya, itu. Ayo, to, dua na mite, dua na mite. Mbak itu dua na lu. Ya, yang tu dia tutu. Te. Nah. Tutu te. Iya. Dia tu. Nah, sama lando kan ini. Oh, bagi dua iya dari potong. Jadi. Atau cuma. Anu itu, dari gargas sepuh nepira. Iya, agak gimana tu? Iya. Anu ne kian. Iya. Ah, masenga iya to. Ko to iya wala selenan ya to ko. Iya. Ko iya wala selenan. Iya, dia mau sepuh. Sepuh dangasana. Dia ada sepuh rarangan, eh. Ini sepuh tentara itu. Eh, kamu bisa. Eh, tadi aku sudah. Ini merah asal. Oh. Untuk dari Samarinda. Oh, itu tuh, anu, tuh, sampai dalam itu tuh, lah. Hah? Ah, itu dolo. Ah, itu dolo. Itu dolo. Kan kami ini di tadi ya. Tadi, tadi. Eh, seri, eh, eh, eh. Eh, eh, nggak tahu. Oh. Tadi itu, ya. Aduh, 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 kore, aduh. Apa? Tole video na lu. Aduh, kembali jo, eh. Apa? Apa? Loso. Loso, loso, loso. Loso tandena. Oh. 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 Oh, pori mi. Bagi mana? Bagi bapak itu. Eh, tak sakit pepori, pekerando ya. Pepori. Wah, ada tanda apa surat anak kuma. Lumbar itu anu na joten. Apa raya? Ya, pakai lalu langan itu. Witi, witi, tiap, tiap kita. Tiap kita. Tiap kio. Apa kilo? Tiap ki, tiap ki. Pipiran. Ya, apa, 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 apa. Mana melo ke kelando te ada sesat tu pada marai di tak dok ya. Iko to saliananna mo. Bagi dua mo. Apa bendan le? Nama apa bendan? Den garri'na yo. Oh, mori te. Nah, banyak. Oh. Ini di dalam. Ada yang sih. Ini sih, oh. Lakar ini mati. Ini sih. Iya, pura itu apa makan bisa-bisa. Ini ada sih apa berarti pura ini? Si gaga kapua tau yo. Gaga yo. Apa sanganna te? Pata'na. Manetena. Ara'na. Pokokna kena mo. Melo mo. Melo mo. Kirai bang, kirai bang, kirai bang. Lidasi pergi tu mana lah? Kita itu. Sergei len yo lalu. Oh, Piri. Ini. Turun itu. Ini matarangan. Iya. Dia mesti phone aja. Ya, oke. Kantingi nama dia toh. Ani na kila pula ko te pipuri. Ini jahit supaya kuat, tidak tersorong. Tapala piro rokok. Beri, beri. Kaku, kaku. Ini kayak rokok. Ada ambil ini, ini, ini. Apa? Oh. Oh, rapak kita, oh, oh. Oh, kan ini. Mbak. Karena kan tinggi nama tau. Oh. Wah, umbai kalau kuah. Iya, mana nala tempo tu. Apa nanti hari na anu? Oh, ini. Oh. Terus saudara tadi kan. Matu mereka diroro itu. Jadi, Kita apa dah, bapak Len? Bapak ni. Dia. Itu. Di baliang mereka dia. Di baliang mereka. Siap. Ya, lah, yo, tak ada minta dia. Makan, Pak. Ya, kene, angka kene, talai do minta dia, kene. Lette aku yong, lette aku yong. Makan dia, yong. Mangka wayan na. Makan dia, yong, ni. Bote, bote. Oke. Ada ke tande na tapote kiane. Suwati Adi Raja. Oh, tande na leke na tapote. Oh, tande na. Angka ko kan nunuk ke. Oh, oh, oh. Selamat lupa kami pulai. Terus. Oh. Wah. Apa nak kan? Hah? Ini apa ya? Warga di ganjala era kayak ayam. Oh. Saka bete epe ganjala ayam. Ini merah. Ini. Ini. Nah, nih. Barang rokok lah. Rokok. Nah, rokok anak. Na toko mi bawa, bawa, bawa. Tette pira makanya nanti kuah. Ada. Tette lima. Lima, weh. Ada tette lima jari. Ah. Iya. Oh, kalau bikin daga, weh. Yore kan dia tu apa na? Ada. Yo kan dia tu tu. Talu. Ya, punda ya. Sondai, sondai. Talu tette. Talu tette, Lisa. Apa ya? Apa? Nalai tatak kira. Sekarang nakama dulu. Parala. Manai. Oh, nanampui. Oh, na bidanya ni tu jampui mina lobanan tu asok. Mangkana. Nasangi bai pedampi. Iya, aku naro we. Teh. Tu. Natasok ka kinileko. Napa ambereanku sia aku patosok. Oh, susi apa leto? Oke, itu lah. Kara. Kara, apa na? Malamore. Malamore, bangke. Ada kau ku deli mati payan pion dar. Nenek Nora ya? Atu lima ni. Aku baik lah. Lima tambele bele ya. Besar kan ada dia. Ah. Siapa ya, kalau malas aku. Kalau malas bangke lah mati dia lah. Iya. Nanti aku kalau nang kun darum ke mana. Iya, kita. Pada wai to darum nah. Patoro ya. Patoro darum nah. Iya, wai. Ora darum nih. Iya. Maksudku itu. Tuh, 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 tuh. Siapa, siapa? Iya, siapa? Siapa kayak ini, Adi? Apa nih? Awa pesebu. Wei. Pengalaman mana? Ana suah na. Andi pa. Apa tapan? Oh. Lete mi. Oh, lete mi. Wei, dari pamana mati. Oh. Apa dong, wei? Muda, muda. Iya, pas hari itu. Kenapa bilang cewek-cewek di pintunya? Melamuni neneknya yang sudah pergi. Karena waktu dedeknya masih hidup, dia selalu disayangi sama kakeknya. Sekarang kakeknya sudah tidak ada. Jadi, Masa-masa ketika bersama kakeknya dulu. Oh, lali. Kau memang tia lali yang lupa. Iya, melo mak dan adik. Pertama. Totok kidar. Totok. Hah? Bapak merah siapa totok? Makanya di kapan tuh? Tanpa kadar di gari nanti lah. Nih, mati. Nah, iya, dong. Mangkau. Iya. Oh. Look at me, oh. Look at me, oh. Look. Look at me, oh. Tadi om ya sepi. Malayo mula. Ya udah, udah, udah. Salian. Bersama. Lalu kita tampakkan. Dalam tu ya. Iya, nanti palako mo te. Bukun na, bukun na. Ada dibagi dua, bagi dua nih. Bagi dua nih, tuh. Den mo ya. Den mo gorina do. Den mo ya. Oh, lah. Pepti minta anu. Oh. Beni daru. Pepti itu Pak Kunde yo. Kalau anu, apa itu? Kalau lari mati. Kalau lari mati te. Kalau lari do. Oh, melo. Oh. Kalau lari mati te. Oh, oh. Oh, te. Oh. Melo mati. Oh, oh. Ini. Tarik, tarik. Lagi. Tarik mati. Iya, mo. Oh, dasi mende tu, oh. Iya. Dasi video. Iya. Biti, biti, biti apaan? Biti, biti. Kelan-kelan siar kami lu tidak tu. Kelan deh. Kelan deh. Kelan deh. Oh. Biasa kan siar. Ah, bapak sini. Bapak sini rek le so. Ala rek tande na yo. Tande na. Bapak sini. Oh, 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 oh. Ya, ya, ya. Oh. Jadi ini pandai dulu lah. Dati mi. Mana apa nanti dulu mi? Itu na. Lalu bita itu. Lalu bi Bang Ari. Itu. Ya. Oke. Apa ini tu le? Sorry. Hei, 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 hei. Tisam, Pak. Ya, oh, oh. Iya, tak apa. Apa lobo-lobo, Bang? Bisa, Pak? Iya, sorry. Oh. Ya. Ya, simpel. Hei. Oh, Nek Nisa. Kami dalam mandasi nih, dah boleh mandasi. Iya. Pakai meremukan. Korek ke. Nala nasang aku, lu soko melo, lu rekke melo. Aku mulai koyone, nala nasang. Koyone keno. Melo nasang aku. Saya kali betul kayak yang pada ni betul. Aku nala, saya keton tu jadi. Kak, ha, teman lain mo. Lain mi na tunggal. Dari ni luti mai kan ni. Aku na te. Lupi tame. Wah, kelami lupi na situ apa? Oh, oh, ne, ne. Oh. Di sini. Sini. Oh, ya. Siapa nama kau ni? Kalau le. Dapat kami kibalatak ki mai. Dasi ini nanti. Aku lan dasi kita pitau yo. Te apa dia, te apa? Ya, Mas Ali. Kami ini nama ki, lupa mi kiting kena kami ki tore ini. Nonton cuma dude-dude kak. Dia tembo apa ya, lapo apa lapo lebih ini. Apa nas? Na kembe kamu ni nak mi kuagi mo agi mo. Kuagi na kalan dalam siapa kapa? Kuala guntuk ko na kari tama. Salah, nu na dalam te itu sakit. Oh, dumbe, di kedopper itu dumbe. Maka apa kerja ni? Matara, oh, oh, oh. Kende mai lalu tau ni. Daerah, oh, baik mati. Ini lah, ini lah, kalau. Kasihan lo. Wah, pelo na pila pa. Alah, nak. Apa la tala dau kili aki lali tengah. Masa kepala. Masa kepala. Ini sila tengah, no. Nah, di kuan ini, di koma apa liti? Boleh kena ada dua kali ikan di. Ikan dia. Apa, apa lagi ada apa? Oh, tidak. Dah. Ber. Bentar. Ada bukti ini. Kau dengar pun ada. Rakasan di rokok. Situ rokok di tong. Di pencongan-congan se. Rapi. Malah kau iki kayak mereka mereka atau di tos. Ulang mereka. Timbangnya itu anak kali. Ih, sekali aku bilang. Woi, kas tinde. Au. Jangan kita ada teh. Oh, yang melu. Kopi atar hukum. Ini dulu. Lagi tomatang. Jan Majesta Gaming di mana ini? Di Toraja. Sekarang ini muka duduk kita. Sama Om Papa Kenny. Oke. Pindan piring, pindan piring. Sana ada losong itu anak pandai mesin apa? Depa, apa Kenny? Selamat ya, Rinda Biring. Ya? Rinda Biring. Oh, iya, iya, iya. Terima kasih. Oke, terima kasih. Kemanakan dari Sangatta. Sangatta, Kalimantan. Kalimantan. Iya. Iya. Lebih bapak mati. Ah, murah. Baik, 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 mati. Wah, dipahalus mo te le. Apa kasih halus mo te? Nakal-nakal pengaruh. Tan terkutuk mah, melo doang. Di suap apa tidak bisa, nama dong. Oh, stop. Tanda-tanda bisa. Ya. Tari muale lan na lupa. Oh, iya. Nama nga. Di petik kondok-kondok orang ini. Oh. Mungkin nak apa? Tari mu palai bang ilan lu. Nah, te amar. Oh, bibi salim bang mira. Kar na. Ya. Adung bidung doang. Ini ya. Kesengan. Iya. Kami rapak-rapak ini dah lupa. Tiko ami. Tiko ami paga-paga apa ayo tu. Wah. Oh. Pengedaran kita kan ya. Pemele-mele panggaku. Iya, tu na tanam parekutu taru ya. Mbah. Tu pada si ida ya. Ada. Baik. Ha, ha. Tiro rinde samanne ya. Nah. Tanda si mesina lante. Mesina deh. Kayak aku mau ide pula. Mendarat, mendarat ini kita. Apa ini namanya? Tak apa. Siapa ada simpor apa ini? Ini namanya. Iya, iya, iya. Paling lima. Simpor. Apa nih tadi? Kayak apa nih, nggak ere yo. Kata sama, sama, sama lili. Nah, lewat, lewat, kita kena. Oh, Mbak, ono tigo pun dia. Hitam cantik, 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 Ustu. Oke, Yohanes Kalipang. Hitam, hitam. Nama siapa? Nama siapa? Oh, ada minta. Iya. Wala ni pasi double tu sandala na sapatu. Ya, pito mali di salongan di sandala sapatu di les. Gas. Di les. Apa dia apa? Di les, ya. Di les, ya. Sandala sapatu di les, ya. Nah, apa ya, dari kita pesan sandala lima. Nggak ada, pokoknya mulai. Sandala sapatu di les, ya. Oh. Oh. Berikan apa, teh? Teh, Bray. Di mana, Om? Oh. Oh, langsung rumah ini, Om. Oh, apa sih minta? Oh, apa sampai dulu? Rete, rete. Ada. Daru ni. Tande-tande, tande-tande. Ada pakai buntu. Tande-tande sidi, ndak na melone mati. Oh. Te petande ti ola pokok mi. Ba. Pandasi masina te lo mai. Taruh tira to, lo mai le. Kari-kari tallu ri. Kumba kaino ko masina. Hah? Masih, masih. Dikua pakalolo bangapi dolo to, kembali dah dapat namanya digitting. Tarik ada nama gitting. Dipakalolo bangapi dolo to, kembalinna. Oh, begitu. Kumba kaino la te daun. Te salana gitting lo dolo. La sigaga bang. Kok ka masina na tayo ri kasi. La agak kuat, aku pergi to. Masina apa yang pakai na tayo? Pandasi. Tayo ri kasi. Leng gitu ada. Na digitting dia, tak iya mana dulu apa sampai. Tak ada na, merah itu main gitting ini. Pokoknya apa nggak? Oh. Saya ora. Merah mo. Nah, lamo nungku misa. Ini lo te. Pira daru ni, 16 ni, itu ini na. 36. 36. Pakai dekong, 20. Lama kan bukan nanti tan. Susi tomi tu diang pala ide. Nah, itu baru disalempe dulu, nah. Oh, kita lah. Oh. Oke, gantung jarum. Jual perlu. Depa ya. Nang kamu. Depa ya kamu. Sama dia apa? Mana prene? Tapi dah. Oh, taruh ya. Oh, ya, udah kentang lah, tak lah. Kentang tong mo te. Ya, ya, apa itu? Oke. Giting. Tinggal sebelah, guys, baru selesai. Giting mo. Kita ini. Tolak ini. Kita siri sudah Kristen. Sudah ke dalam Kristen. Ah, sudah masuk sendiri lah, masuk sendiri ya. Alangke to ranjang nami taning pelang. Ada. Piro masina la, piro masina saute, apa le? Angge pergi masina saute. Taruh gula masina te, satu mari te. Udah. Na tutup ya. Giting lo mai ye. Woi, susto, giting lo mai, oh. Tarik. Oh. Apa masina saute, apa masina? Tarik mai. Kapan itu jodar na tutup gimana ini? Alah. Tampun di tempat darum kami ya. Iya, kami iri. Nah, tutup di mata tanah. Lima, lima. Masih dapat doros kayak bira atau berdiri. Masih dapat doros. Matapa-tapa bang, matapa-tapa bang, main masina lako. Apa ni tudung daru? Weh. Apa? Salah, si tosong mo. Pasoro'mi misa' daru tu. Iya, pasoro'. Iya, di mana? Kamu tak. Lanco baru betul misi dulu. Iya, benar. Apa aku nada? Ngopi gue totok. Spill daru. 400 balas spill Aura. Masa? Tanya apa? Kenapa? Mari, mari. Mari, mari. Ya, aku tahu tak? Soalnya iya. Spill tanya aku. Bea apa tindi yang pundi di kakak ini? Saya nak ada tampakan itu di situ. Mungkin orang saya. Nala mo mo. Dia nek dong. Oh ya, yung na ilule. Oke, makka to. Masih ada tahap akhirnya, tapi mendapi-dapi pira to le. Pira-pira maka itu. Anu, nanti di Lalu pilih apa? Iya, lalu pilih mana terakhir, ending merah. Ending merah, iya. Jadi nanti pada saat mau di kubur, iya. Acara pemakamannya baru final, final wrapping. Pembalutan terakhir nanti dengan warna merah. Nah, ini sudah terpola bagus ini. Ini udah dua kena ini. Apa, Pak? Nah, dua, Pak. Ya, polanya dia harus lokal dia. Iya, dua, Pak. Kadang ada orang bikin bulat kayak tiang, ini terpola dia. Kayak orang lain. Ada dua, Mbak. Ada. Mbak. Oke, guys. Oh, yang mana jalan teh? Raja baru raka ya? Raja baru, eh. Bete apa nahan tolong. Oh, Hadijah Mustafa, ini mau dikubur apa diapain? Ya, belum. Kapan baru dikubur, ini masih dibalut untuk disimpan beberapa bulan lagi. Apa? Oh? Ada misa, mila betul dulu tapi ya. Kopi, kopi. Kopi dulu, guys. Kita minum kopi dulu. Ya, selesailah pembungkusan, body wrapping. Kenapa kita jalingan ini? Jadi biasanya kalau di rumah itu, jenazah itu di apa, disimpan di kamar paling ujung ya, di belakang sana. Namanya sumbung. Oke, itu yang namanya Tante Mama Adim ya, Om. Iya, betul. Ini bapaknya Mama Adim yang meninggal. Mangka mo dao, Pak Linggo. Oke, mangka mo, Pak Pitor. Oke. Santele. Iya. Sane Ita, sampo pentallu, sane Mantang. Sampo pennang apa-apa mi sambe'ku. Wah. Iya, mi ne anu, ne dada. Bela-bela mule. Bela nasi kandar. Ku kipin na apa mi nala. Dempa to. Dempa. Ye, ko mani misa tu anunna. Tu misanganna ina, aku mau umbanna lainin pertama. Yona tu anu la neman. Body wrapping pada jenazah Bapak Paulus Minda Sagala. Dan kiriman bunga dari Julianus Sapulete, Jakarta. Dan ada dari Belanda. Ya, oke, teman-teman, sahabat-sahabat di mana pun Anda berada yang sudah menyaksikan secara langsung proses pembalutan atau pembungkusan atau ma'balun. Nah, ini dilaksanakan seperti tradisi di Toraja, di mana jenazah itu dibungkus dengan kain, berlapis-lapis kain yang sebagai pengganti peti. Oke, terima kasih. Kita semangat bersama Om Pit dari Balik Tumbang Datu. Sekali mengudara.